Хакас Ширинзер Шунар Аразанда Уникенджа Фестиваль да Аралазарга, Писа Рыха Хазнадан Шаяша и Миллер Кильпарганер. Идёк Россия дава Унбисша Гортен Артистера Аралазханер. Театр Лар Пасха Пасха Жанр Лах Ойнар Тимнак Кильганер. Улар Кюрок Жилер Геханых на Махтар Кюсткенер Паза Республика дава Улух Кашек Шуштах Жилер Нанхайн Тартханер. Пстен Прай Тюр Театр Ларанда Ул Фестиваль да Аралаз Шилер. Пстен Читыгин Театр Дёк Аралаз Ши. Пюльгы Шилды. Намах театр на постарном тахтах башкан сultan да читаген театр угатан улух ползах пирше намах театрга пис орден кшижек улух кёрек жилера пин писте алап жилер пистен театр да Екатеринбург городан келген театр Аладдин хайхаста намахта кюкюсче. Фестиваль Хакас Ширинзер постағы зына Екатеринбург городтың көлетке көклі театры алан. Шит актерлар көрік жилерге прайзына Танас Араб Шонның намаған тұрқысханар. Олар Аладдин ойыны сағамға технологияларның тұзуланып темнен пұлтырлар. Андық оңдайның сағам телекайды бірде театр тоғын менжі. Аның оқы үшін пістің шұртық жыларға, паза ал жыларға, бұғдар хыстық болған ол намақнан танызырға. Театр Тахот и Екатеринбург, там олар пастағы Хакасия Заркельгенер. И мысалған чему уғақыны холғанарға бу спектакль. Пастан же мандах театр тене пастан мандах Хакасия дешоғыл. И ану үшін мысалған чему уғақыных. Тохот күклі театры үр неміз тілі на ұңдайның тоғын сыхан. Аның ады күліткі тірілдіршіткен шаяшы хосшылар бірігізі тіп тілбістілші. Манды прай түрткізі тоғынша. 2000-ші біргі пір шылды режиссер Сергей Черепанов на проект чұртасқа керірге шаратхан. Аның хостыра ойына екі артист тұрқысша. Оларның оған андырғылық тоғыз. Күклілерінің шаратханың салаларның маңы тоғын боларға керектілші. Аға хузаматырларына үніндіріп, хумды хостып, нымықтағы хайхастырны ақ экран зарсығарары бұлша. Бұ ойында Светлана Халматовнаның Степан Гаришни көклөлерінің тоғын ғанар. Олар үнінді үн хостры көрік жілерінің хайын тартханар. Бірсі улуға апсақ шілі шоқтанша, шитхыз шілі сарнапша, экранды тізің енже-ненже абайық ролларын тұлдырырға маңнанша. Олық тұста екінші артизы сценада Аладдинге хубулы бізша. Үнінді оға шақсы нымақ, хайқыстық нымақ, көрік жілер оға үршілік паршелер көздік сонан тұғырама, шон көрік жілер тұғырама, орныр шетіспен, есе пістің шетігенді сезон жорын болса, қығытып, паста ойынға қығытып, көп көрік жеке келген орынлар шетір болғыпс, стулар, орын жақтар тұрқысылып бергіпс, үрініске прайзы көр болғанар ол қайқысты. Шаяшы ұстырның ойынары 300 азыры кізі көріп алған. Артистердің тоғызын кішігде палалар, паза ұлығылырда пөзік паланар. Мұны сезініп тұхот көлеткі көкілі театры Хакас Ширінің аның андар да пик палғылыс тудып на спектакльдер ағаларға пөгінші. Путус хатері олар репертуарларына писны мақшып алғанар. Анаңар пістің көрік жілерінің терің палғалыс тударға темделер. Надежда Баргаякова, Алексей Бурнаков, хабарларға.